A zwi ngo mmangadza u ḓiwana thimu ya Kaizer Chiefs i tshi khou shakulisa mugudisi Vho Nabi ngori ndi mugudisi ene o vha na miṅwaha mivhili yoṱhe a tshi khou khotsha thimu ya Kaizer Chiefs mara ha thu vha na direction, bola yawe ine a i tamba a i na direction, ha sumbedzi uri u khou nyaga u ya gai ende vha humbula uri ri khou amba nga thimu ine vha uri yo dzhia tshifhinga i na miṅwaha ya fumi i sa na i si na trophy ya ḓa ya wana trophy yo tou thoma kha miṅwaha ya fumi ya Nedbank ine khayo ndi soko pfhesesa uri a i ngo vha ya mugudisi yo vha khaphu ya vhatambi ngori vha khou tamba nga mbilu ndi tshi sedza iḽa nthu mara ndo ri ndi tshi vhona kha game dzoṱhe dze season ya vula Vho Nabi vha vha siho game dzo ṱhanu dzo thoma Vho Nabi ho vha vha nnḓa nga mafhungo ori mufumakadzi wavho o vha na vhuthada ha pfhesesa uri vha sapota mufumakadzi wavho mara ho vha na vhathusa mugudisi wa vho Nabi so ndo soko pfhesesa uri havhaḽa vhathu vho shuma zwinzhi u fhira mugudisi Vho Nabi ngori vho ya vha tamba game nṋa dzoṱhe hedziḽa game vho dzi tamba zwavhuḓi u tshi khou kona u thoma u vhona direction ya football ya Kaizer Chiefs uri i na fhethu hune i khou ya ho muṱa hoyu wo khou shumiwaho khawo hu khou sumbedzisa uri vhana vha hone vha ḓo aluwa zwavhuḓi.